Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Melihat muka anak kucing di video ini guys, sedih sekali rasanya. Umur anak kucing ini baru 3 bulan. Ternyata anak kucing ini sedih karena induknya tiba-tiba pergi dan tidak pulang-pulang lagi. Untung saja ada majikannya yang baik hati. Merawatnya setiap hari dan menganggapnya seperti anaknya sendiri. Betapa bahagianya anak kucing ini mendapatkan tuan seperti ini. Terima kasih ya.